Hello guys, welcome back to my channel bersama Dian, si random people yang senang ngebahas hal-hal kekinian. Oke, kali ini gue bakal buat reaction video yang di request sama salah satu teman di Malaysia yang nge-DM gue langsung di Instagram. Dan dia pengen gue nge-reaction penampilannya Kelabu, Yoni Boy, dan Azlan The Typewriter di acara SFMM 35 ya. So, gue belum nonton penampilan ini, tapi gue udah sering membuat reaction untuk penampilan penyanyi Malaysia yang lain. Silahkan cek aja di playlist Malaysian Reaction. Linknya gue sertakan di kolom deskripsi. Silahkan kalian cek aja ya. So, kita langsung mulai aja. Karena gue penasaran Azlan bakal duet bareng sama salah satu penyanyi yang masih fresh ya. Here we go. Tidak mahu hanya kata-kata di buku. Ku tak guraukan janji jari lidahku keluh. Ku hanya mau rasai diriku dipeluk. Ku sediakan payung untuk engkau berteduh. Oke, gue suka sama kostumnya mereka, apalagi Azlan di sini kelihatan kayak Sherlock ya, kayak detektif. Maafkan salah silam, ku tak yang aku ni bersalah. Ku hanya mau jadi tempat untuk mengharu kau susah. Walau hanya mampu berdiam, walau hanya mampu mendengar isi hati kau aku selam. Janji sifat kau tak berbagai. Hatiku sedih, jiwaku risau, mataku rindu memandang engkau. Aku coba untuk Yoni Boy ini suaranya unik banget. Untuk ukuran cowok, menurut gue suaranya dia ini agak anti mainstream ya. Ya aku tahu kau mahu ku senyum, tapi hati ini semakin mendung tanpamu. Ku tidak mau hanya kata-kata di buku. Ku tak guraukan janji jari lidahku keluh. Ku hanya mau rasai diriku dipeluk. Ku sediakan payung untuk engkau berteduh. Wow, beautiful. Oke, not bad ya. Memang ini di luar ekspektasi gue ya, karena mungkin karena di sini ada Azlan, jadi gue pikir bakal ngerok penampilannya ini ya. Nggak tahu ini balad, dan menurut gue ini cukup berhasil ya, karena penjiwaan mereka berdua bagus dan Yoni Boy suaranya unik banget. Dan gue justru di sini heran sama Azlan karena dia berhasil bisa mengontrol emosinya dia. Biasanya kan dia kalau tampil itu selalu yang meledak-ledak gitu. Dan di sini Azlan bisa tampil sangat beda, and which is good. So, menurut kalian bagaimana penampilan ini? Coba tinggalin komentar kalian ya. So, kalau kalian pengen request video, silahkan tinggalin komentar kalian. Dan terakhir, jangan lupa klik like-nya kalau kalian suka sama reaction ini, and subscribe my channel. Oke? Dan segitu aja reaction kali ini. I hope you enjoy, and I will see you in the next video. Bye!